a la maravilla, ratificando el libro y mi llegó. Ellos son mis señores, señores, a su Zócalo. ¿Cómo la consular? Alguien no sabe que Camarilla Márquez. Vuelve a colocar. Alguien me sabe. Por lo menos para la edición. Ahí tuve de piedra. Es el daño. Alguien no sabe. Si llama la Guinea Candela. Esta que la padre de la padre llegó el chista y se lo del suelo. Ayer mi charla se dio veces. Allí camarada. Esta de la salsa. Salía esa fiesta. Venga el salón. Pero se quedó, chapé de santo, y la canción de sus cielos usa, y me hagas. Qué bonita audiencia de Eccos en ese drama. ¡Tú la risa! Vale con la mano burra. A los chicos, al presente. ¿Sabes? Ahora es un machero eso. A mí le se lo dio sentido. ¿Cómo dice? No llegó el reloj. Con los beneficios. Con el menos de su negocio. Por gallo. Ganador. Y el Eddie. Algo de la balanza. ¿Dónde se va? Primo rápido, a los privados, familias, millones de ustedes, para cegas. ¿Dónde se va? Dice la vida, mis vecinos, a los señores. Oye, se lo macho. Suelta la coña. Que se llegas. Se los enseñé. Allí me cayó. Que se coge. Vamos a una música de Colombia. Ahora saludos a Zócalo. Ahí con el demasiado verde. El hermano de la salsa. Oye, de cura. Allá en la explanada. Que se pegó. Ahí sigue el mayor incendiario de Eccos. Que se caballita. Suelta esa base del acordeón. Orgullada. Algo de Puerto Rico. Ya viene el sonido. La conga. Esta es la escena. Primero de los dedos que ven. Y con la licencia del video. Completamente gratis. La llegó la vida. Que te Zócalo. Que si no va. Y la vida vea. Hay una gana. Por eso la noche te dejo. Para que te ponga grande. Y con si la conga. Suena la acordeón. Que se ve. Y se va de forma. Vamos. ¿Cuándo se la va a bailar? Hoy vamos a mandar un saludo para ver
Allí en ese campo, a la campo, la cementera, Juan Guerrero, allí en el Sonido, indescriptible del sabor, para el día producto, ese socio, ya viene el sonido, en la contra. Para el sonido, a nosotros en allí en Zócalo, para los de los vamos a mandar un saludo a la gente del Caribe Pacífico, aquí te pido el liberador, el ganador. Dale, compadre, dale, que nos apoyamos, a la dirección de la cámara, vamos a dejar. La cementera, agregamos, llamándose la cigarricita. Lleva la gallina de los ánimos, el ayuno. Ya nos vamos, ahí viene su negocio. Y se va y se va. A mi perra. En la esquina de la catedral cine histórica. A ver si le tiene más agua. Ahora yo la cenamos. Mucho pollo. El de Nicuyo. El portaje solidero. El emisor de la ciudad de México. ¡Oh, Sonido! ¡Abrazo! Yo tengo cielo. ¡Ahora sí! Eso sí lo que me dijeron. El amigo. ¡Adiós a los quizás! ¡Ya! Ya se lo de casilla. Ya vine el llamar. Ya vine el sonido de la coña. Ese pido. Ese pido. Damas y caballeros, para nosotros es un sueño hecho realidad. Muchas gracias a toda la gente que hoy nos acompañó en los escenarios. Damas y caballeros, ya se llama la medio. Muchas gracias a toda la gente que hoy nos hizo el honor de acompañarnos en este lugar, en la plaza cívica más grande de la ciudad de México. Quiero agradecer a Miriam y a todas las personas de la Secretaría de Cultura que hicieron posible este evento, a todos ustedes por saberse comportar, por vibrar en alto, por bailar y por hacer que el mundo sonidero sea expresible visto en todo el mundo. Ahora con ustedes es un gusto, es un placer poder navegar